Ng'aki yakobirwe? Ng'aki kwandangeria? Yakobirwe. Ekwanara tata? Aye bono gose ntomanyaine korwa ime mpaka isiko bono. Yaya riria nkare, riria nkare. Bono lakini gose nabo ninkomanyete in short igo ninkomanyete. Bono nki gwanteneneria? Chianga echi chiago tata na esuti gwachete ogapima. Eh chianga chirochio chibesa tobwate Lakini intwe ekoba togopima suti chianga. eywo okopima okofunga ekefunguo kende ochigore ekende gochia inse. Aya narenge naraga lakini na eswagi bakonyoroka, agataoni. Inche ekemani egento kiandeta iga iga, Eh. ningwanchete. Eh, bono ntwakorete riria gaki togakorana amang'ana togatigana Neba amang'ana. twakoranete omanyete bu ningwanchete still inche. Inche tokong'ancha saa inde ekerasi ekeng'ao, Ekerasi keng'ao. ekerasi saa hii ni saa hii inde inde ekerasi ekeng'ao yaani saa hii tingonyara gaki gose ntonyorani. Kobera bono nclass ki ore gotaka chinko? Inche tata narora amang'ana ya chinko, ingochaka ande amang'ana ya ogoimport chicontainer Ah. korwa ng'umbu. No notantaka bono tiga ngotebi iga, Eh. chibesa natoma. Gwatoma chibesa nang'o? Natoma chibesa na nyanchoka, ache koruseria ebinto obochafu boria kwamoete. Nyanchoka ogotoma chibesa buna ng'o? Chibesa gose antoma achiere nyagetari arusiwe obochafu boria kwamoete. Bochafu ki? Gose Inche antoma buna nyanchoka. Inche nimbwate obochafu? Enda kwamoete bo. Chibesa Inche ntagete. genda omotebi inche timbwati besa nkoenana. Naende mwandikiri sana by the way. Timbwati besa. Kobiro reta chibesa omwana onde achiere aruserie enda, ase eng'encho nkoakana mwana tari ogo bono ntomotageti, monto mwana bwa omotegi Inche- chinko ntotageti, Inche timbwati nta besa, chibesa. inche timbwati besa. Eh, ng'aki bono Besa nkwena pi mote, timbwati. ng'aki nkwena mote. Genda omotebi naki, aye genda omotebi gento kende gionsi oramotebi. Ng'aki namotebi kende gionsi gantomete chibesa baito kobiro. Ire ngatagete. Atete chibesa chilifu ibere. Chilifu ibere, Genda otege ogotogora ne chinko, chilifu ibere. genda otege chinko ekenyoro ekegima orete Ogotogora chibesa. ne chilifu ibere. Eh. Chilifu ibere chingima, Mm. mogopageni. Gopageni nkoiyo kobiro. Chilifu ibere chitakeire omonyagitari, amorusie obochafu ase eng'encho kwangire omwana. Monyagitari takonyara gopagenia akarusie nonya na enusu naende next ache arusie enusu. Mm. Arusie enusu, aye ekero kwabegete nkwabegete enusu? Ng'aki ararusie omwana enusu? Akiri Kora ki? onare Ah. gotega chinko mono okoba buna eng'uko. Mm, kora ki? Kora nabo aranyare abanyagitari gento nki onye bagokora surgery omonto obongo, naende oiraneriwu. Kwabire omwana arusiwe enusu, kwanya koigwa omonto ochire nyagitari onyi obiarire omwana enusu naende Bakomoru mambia abiare oyonde bakomorusi enusu. bakomorusia akanusu, babeke amariogo gete bakobeka, naende bache bairorere. Gaki chinko chiago affected. Kora ki? Tiga nchiere momanyi. Togosa gontebia ase ogochia korusia chibesa, genda orore nonya na omonto ogoita orete chibesa, Ah, ah, ng'irere ah. omoiseke obande. Omonto bieka obwate obu bono iga momanyi obwate chibesa Bono chiane nki atanye okonche nkore kong'akana. ki? Genda omotebi akoe Aye to chibesa. ntagete omanye eki Eh. ogokora. Bono aye, bono okonya gontenenia bwa gwachakera amang'ana ya obwanchani, Genda orete bono chibesa, omwana onde arusirie obochafu boria kwamoa, titeti komanya, naigwete? Lakini ore Ng'o swanche arusie namoete, enusu. ore swanche namoete. Aye nomonto omoriri sana. Nonya ne ching'uko echio chitimeti ng'aki chikare gokoigwera chiatenena gwachibwate. Bono nki rende ontakerete inche? Inche tintageti. Eh. Ng'aki bono lakini abasibati baba. Bono omonto ogontenenia buuya, gwachaka gontebia ng'a mara ong'anchete, kidogo kidogo, gwachakire ng'a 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 gose na obochabu nkaete gose ning'o, omanyete ndamini mwaka ebiboko gete 43000.